Mensen, odi, odi, odi. Ik weet niet als alles goed is. Maar mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Nana, nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu sabana. Anga mi pikin fu gron, e bari odi gi iniwan bigisma san de ini a, san kon ini a program A Konfo na wi sani. Mensen, ik weet niet precies als ik helemaal goed ben, maar mijn internet is schommel, een van twee, een van drie. Maar mi e bari odi, mi e taki odi nanga lespeki nanga sakafasi, mensen. Mensen, ik ben niemand anders dan Gino Vian, obiaman Gino Vian, Kantasi obia, mopo fu Pala Komiti Kauna. Mi e bari odi gi iniwan bigisma san ala lontu, te na den wan san go na sabana fu mama sei, papa sei. Mensen, ik zie het achter me, even, omdat ik probeerde om wat te doen. Kon taki mi bai wan nyun program. Fu lon a program fu mi, A Konfo na wi sani. Sontu san even, omdat mi ben lon wan sani, leki fa mi e taki tu, mensen. Ya, mensen, mi e bari ala sma fu na Sranan kondre wan bigi odi, ya, mi e bari alamala wan bigi odi di un kon ini a program A Konfo na wi sani. Laat ik u zeggen, ik ben niemand anders dan Gino Vian, obiaman Gino Vian, Kantasi obia fu ala sma. A no mi abi en, na un abi en, Nana Tata gi mi en, mi no go bai, mi no go seri, mi no go teki. Mi kisi en fu Nana Tata anga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Even het geluid een beetje opzetten. Ya, mensen. Mi e bari mi man dape na Parapasi, dape kilometer 38, wan bigi odi, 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 lespeki nanga sakafasi. Kom, luku a sani even. Mensen, ik moet even wat kijken, want a sani waran dyaso en ik weet niet waar mijn, pe mi remote de fu op, put a fan on. Maar in elk geval, wat een mooi dyaso, mensen. Mooi, mooi geval, mooi weer. Het is 82, zeg ik, Fahrenheit. Ja. A man waran dya, gevaarlijk dyaso in New Jersey, pe mi sidon dyaso. Èn mi e bari ala sma fu na Sranan kondre wan bigi odi, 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 nanga ala lespeki nanga sakafasi. Pe un mag de, san un e du tide. Te na a Nickerie, Coronie, Saramacca, Bofo, Brokopondo, Sipaliwini, ala presi ini Sranan, heri Sranan, mi e bari wan odi, mi e bari ala sma fu na Frans Guyana wan bigi odi. Ik groet iedereen hier zo in Amerika, anga lespeki fasi, en ik groet iedereen daar zo in Nederland, Zwolle, Hilversum, Amsterdam, Rotterdam. Ala presi san mi no kari, mi e bari wan bigi odi, en ik groet iedereen daar zo in België en ook in Frankrijk. Odi, odi, nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Leki fa mi taki, vandaag is 17 mei 2026. Ik ben niemand anders dan Gino Vian, obiaman Gino Vian, Kantasi obia, taki baka, mi meki bigi, no, mensen, mi o taigi wan sani. Fa un sidon dape nownow de, un e arki a program, un e luku a program, A Konfo na wi sani. Ma mi o taigi wan sani, un mus gafa gi den bigisma fu unu. Un no mus syen, efu yu na wan Ingi, efu yu na wan Kromanti, efu yu na wan Kantasi, efu yu na wan bakru, efu yu na wan leba, na trobi san yu abi, yu mus gafa gi en. Gafa gi en, meki bigi gi en, taki ya, mi bakru. Yu no abi tok, mi Kantasi, mi Apuku, mi Kromanti, mi Ingi. Ha! Mensen, a so un waka, omdat sei de, efu un no gafa gi un bigisma, suma o gafa gi den? Ha? Suma o gafa gi den? Kon poti mi keti a dorosei, Yusuf. Mi e meki prodo, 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 prodo. Mi e si, mi e lafu, lafu, omdat sei de, a libi switi, a grontapu switi, ma sonten, sonten, a den libi e meki so moeilijk gi unu, ma mi e taigi wan sani, brada sisa. Ini ala ten un meki a sani switi, lobi fasi, anga ala lespeki nanga sakafasi. Èn a bigi sani de tok, brada sisa. Yu musu bribi ini yusrefi. Dati na a moi fu a tori. Bribi ini yusrefi èn bribi taki ala sani san yu e du o go na fasi. Sonten, sonten o teki, a e teki sonten, so tin so ten. Dati son leisi yu e prakseri, yongu, san, a so langa mi abi wakti fu disi, a so langa disi e go. Teki ten, teki ten, abi pasensi. Bika yu luku no, brada sisa, solanga yu e bribi tapu Nana Tata, solanga yu e bribi tapu yusrefi tok, dan yu no abi fu degedege. Èn solanga yu sabi tok, mi o taigi wan sani. Solanga un sabi dati yu no e doti anu, yu no e doti, yu no e doti anu, yu no e go na sabana, yu no e go na busi, yu no e go na wan presi go teki sani fu du trawan ogri. Ferstan san mi e taigi yu? Yu mag du san yu wani ini a grontapu disi, ini a libi san yu e libi. Yu mag du sani san yu wani ini a buba san yu de, san Nana Tata gi yu, nanga den bigi sama fu yu. A de na yu. Yu mag teki links, yu mag teki rechts, a de na yu. A yu mus sabi a frantwortu. A dido dido, brada sisa. Bribi ini ala sani san yu e du, taki o go. Sonten o waka srafisrafi, sonten o waka es'esi. Ma na bribi san yu mus abi tapu Anana Tata èn tapu yusrefi, bika ala sani na yu. A buba san yu de ini en, na yu. Brada sisa, sonten mi ben taki en altijd. Yu abi tu sani. Èn a derde, yu abi dri sani. Toch, kon poti dri sani. Yu abi na buba, yu abi yu leki yorka, yu abi den konfo. Sonten yu a obia. Ma leki fa mi taki, ala konfo a obia, bika ala konfo abi sabi na den fasi. Daarom leki fa mi taki en altijd. Unu, den man, libisma skrifi taki wan libisma toch, libisma. Ma unu a no libisma, wan yorka. Wan yorka, den man e taki en, yu ziel, yu yeye, yu kra. Den man kari ala sortu fasi. Ma mensen, wan fasi nomo de. Yorka. Dati a yu. Yorka. Èn yu de ini wan buba, na a buba disi de ini. Èn den konfo de ini a buba tu. Den meki gebruik fu a buba. Ma hoofd, a basi fu a buba, na yu a yorka. Bikasi na yu e tyari en. Èn dido dido, yu mus sabi taki ini ala ten, yu mus hori en gesontu èn tyari en na fa. Efu yu no e tyari en na fa, san mi e leisi ya so, respeki braki no krakti ya. Bun, ala sani de bun tapu yu. Dan luku taki no wan foto de. Ma mensen, ya. Ini ala fasi fa yu mus waka nanga yusrefi, nanga buba disi, fa yu mus tyari en, yu mus tyari en na a fasi. Dati wani taki, yu mus nyan, yu mus dringi, efu yu e smoko, yu e smoko. Ma yu mus du ala sani fu hori a buba gesontu. Yu ferstan, omdat sanede, efu a buba no gesontu, toch? Yu leki yorka no man du noti. Efu yu broko yu baka, yu broko yu futu, yu no luku dati yu ai na de na fa, taki yu yesi de na fa, taki inisei bere fu yu de na fa, taki yu e dringi dresi, dringi wiri. A no wetiman dresi, dringi wiri. Èn hori en bun. Zodra wan sani psa nanga a buba fu a buba disi, yu mus sabi. A doro mi e taki toch, brada sisa. Yu mus sabi a buba. Efu yu no sabi a buba, yu abi problema nanga yusrefi. Te wan soro opo na yu skin, wan poisi, wan flaka, yu no mus libi en zomaar. Yu mus go luku san e pasa. Yu mus luku konfo fasi. Yu mus luku efu na a buba srefi e siki. Want dati na belangrijk. Yu mus luku altijd, a eerste san yu mus luku na a buba. Èn dan yu e waka go a konfo. Yu ferstan? Èn daarom toch, brada sisa, a de altijd taki wi mus sorgu taki yu e tyari yusrefi na fa. Yu e tyari yusrefi leki fa Anana Tata poti en gi yu. Want yu sabi a sani toch, brada sisa, unu toch, zodra un bigin taki un man si sani, un man yere sani, un man du sani, unsrefi fuka, san e waka kon miti unu. Èn daarom toch, brada sisa, a belangrijk sani de taki yu mus sabi fa yu e tyari yusrefi, fa yu e tyari a buba. Want na buba yu e tyari toch. Na buba en na master. Want efu kon un taki yu a wan obiasma, kon un taki a no niti so obiasma. Ma kon un taki yu e siki, yu e siki siki èn yu no man wroko yu ede na a fasi. Of kon un taki yu a wan sma yu e dringi sopi, yu e drungu, ala dei drungu. Of kon un taki yu no e nyan op tijd. Yu e kisi zure maag, ala sortu sani. Na wan mama problem dape. Èn den konfo o naki yu. Den o aksi san e psa nanga yu. Den o tyari boskopu kon gi yu, o prakseri na lawlaw boskopu, ma a no lawlaw boskopu. Soso fu wiki yu, taigi taki, ei, luku a buba na a fasi, want mi e waka nanga a buba tu, èn mi no wani taki wan sani psa nanga a buba. Bikasi efu wan sani psa a buba gwe, a buba tapu, dan mi tapu tu toch. Den konfo tapu. Dan a gwe baka na den posu. Yu ferstan? Èn den konfo no wani dati. Den no wani dati. Èn yu, yu kan no wani dati, ma yu e prei nanga yu buba. Yu no e luku en na afa. Yu e nyan sani san yu sabi yu no mag nyan. Yu e dringi sopi leki law. Yu e smoko leki law. Yu e prakseri na wan kiki yu e teki. Ma kiki e teki tapu yu. Bikasi na yu e fuka a buba. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada sisa, yu mus luku yusrefi a buba disi. Yu mus tai en hori na a fasi. Te mi taki tai en hori, yu mus hori en gesontu. Èn daarom te yu e begi, yu e aksi na Tata nanga den konfo fu yu, gi mi krakti, gi mi koloku, gi mi gesontu. Yu ferstan? A so den o gi yu en, ma yu mus luku tu taki yu e hori a buba na gesontu tu. Èn yu e nyan na a fasi. Want wi a yorka toch, unu toch, wi e nyan ala sani. Ala sani san un kai mofo wi e nyan, maar te yu sabi san yu no mag nyan, dan yu no mus nyan en tu. Want san yu e du, yu e afrontu yusrefi, yu no e afrontu no wan sma. Yu no e du noti, yu e du yusrefi. Want son sma e prakseri, a mi o du disi, mi no abi trobi. No, yu e fuka yu eigi srefi, bikasi ala sani na yu, no wan sma. Èn dan toch, brada sisa, san wi abi fu du? Wi alamala, misrefi. Te mi e taki, mi no e taki mi na, fa den e kari en, heilig. Nee, ik ben niet heilig. Ik was nooit heilig, ik ben niet heilig geweest. Mi afrontu furu. Ma leki fa mi afrontu furu, mi e aksi na Tata pardon nanga titi konfo kaba profe. Mi e aksi den pardon bikasi mi mus teki frantwortu san mi e du, bikasi mi sabi san mi e du. Èn dan toch, brada sisa, no syen, no abi bigi fasi fu aksi pardon. A no trobi yusrefi, a no trobi tra sama. Ma sonten, sonten efu yu si taki yu abi fowtu, èn sonten winsi yu no abi fowtu, ma te yu wani meki sani waka switi, yu e teki a frantwortu tapu yu fu kowru sani. Fu kowru sani, a no taki dati yu e poti yusrefi. Want son libisma taki, no, mi no go du en, mi no go lagi misrefi, yon, san e psa ya, mi na bigi bigi man, yon, fa e psa? Na pikinenge disi o kon taigi mi lawlaw sani. Fa? Ho, ho. A tori e kon moro bigi. Dan efu a kiin fodu de, a problem. Èn efu a bakru de, a problem. A e kon moro erg leki fa a de, bikasi yu wani prei taki den go lagi yusrefi, a sma na yu fesi, na wan pikinenge disi dati. A no ala leisi moro yusrefi a loktu. No. Yu mus sori taki yu abi lespeki. Yu mus sori taki yu a no nana tata. Yu na wan pikin fu a nana tata, yu na pikin fu konfo. Èn yu a pikin fu yorka. Dati wani taki, ini ala ten, bikasi un mu taigi wan sani. Konfo. Te yu go sidon fesi wan obia, toch, of wan sma waka kon, wan yorka waka kon, toch, tapu, dan a bari tapu a buba. Dan a konfo bari, dan a konfo e rigeri, dan a konfo wani feti. Yu denki a obia o dyompo, dan a o feti tu? No, no, a obia o sidon. A obia o snapu, arki, a no du noti. Want a no wan law obia. Te yu si wan obiaman bigin rigeri nanga wan konfo, dati betekent en ede no e wroko bun. En ede no e wroko bun, of na wan kwakzalver. No, a obia o sidon rustig, dan o arki a bigi sama. Dan o meki a rigeri, meki a rigeri, te a rigeri. Yu sabi san o du? Mi, yu sabi san mi o du? Te a rigeri so, bla, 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 dan wan broko, dan mi taki, hei. Mi e bari odi nanga gaan nanga lespeki fasi. Mi na obia fu obia, mi na gado fu gado, mi na konfo fu konfo, mi na kaba fu kaba, mi na pofe fu pofe. Mi e taki gaantangi di yu waka kon nanga ala lespeki nanga saka fasi. Te na nana. Te na den wan san go na sabana. Mi, si fa mi sidon dya. Mi na wan pikin fu a nana tata. Èn mi no e afrontu nana tata. Leki fa yu kon, yu bla bla bla. Mi e gi grani. Yu ati e bron, mi e gi grani fu dati. Ma mi e begi nanga gaan ala lespeki fasi. Kon hori yusrefi, kon taki. Gi mi a tori fu yu, kon taki. A so yu e waka miti wan konfo, te yu si a rigeri, no go rigeri nanga en, no trowe gasoline na en tapu. A de nanga faya, yu trowe gasoline, yu nanga en o lolo, un no o lolo. Ma un nyan mi. Un nyan mi, sabi san ede un nyan mi? Want a si fa yu swaki toch, dan o nyan mi toch. Dan o trowe san moro kon ini fesi. San o pasa nanga yu? Yu o tnapu leki law. Dan en o tnapu, dan o luku yu, dan yu o lafu. Want a sabi dati a kisi yu. Bikasi sonten sortu yu no sabi suma dape. A dido dido. Te yu si libisama konfo e rigeri uba, dan o kon nanga ala faya san a ben poti na wan sei, san a ben kuku na ini en, dan o bari, dan o waka kon. Èn dan efu yu go toobi en, problema kan fadon. A dido dido, un mus sabi wan sani san mi o taigi un tide. No krutu. Sidon rustig, dan yu kowru. Meki a kon kowru. Èn yu mori yusrefi kowru tu. Èn yu mus arki yusrefi, bika den bigi sama fu yu, den konfo fu yu, o taki nanga yu san yu mus du. Ma no go plei gangster. Want gangster o miti yu. Want un sabi gangster mus de moro gangster. Fosi, brada sisa. Brada sisa. San mi wani taki tide, tak' na a buba fu unu, un musu tyari en na a fa. Èn te un mus nyan, te un mus dringi, te un mus prisiri, un mus prisiri na a fa. Tide wi o taki nyan nanga dringi nanga prisiri nanga konfo. Want sonten sonten yu abi ala sortu prisiri. Yu abi fiyaroso prisiri. Yu abi konfo prisiri. Yu abi yorka prisiri. Yu abi gewoon prisiri. Yu ferstan? Yu abi sidon prisiri. Yu abi dron prisiri. Yu abi snapu prisiri. Yu ferstan? Èn den alamala e kon wan. Un mus sabi toch, brada nanga sisa. Sonten sonten wi e kisi boskopu, e si ala sani. Son leisi wi e dren, wi e kisi, wi e go a presi, konfo e tyari un go a presi. Dan wi e si famiri, wi e si tenti, yu e si poku e prei, o poku o bigin prei, wasi e wasi. Nyan de, wan tafra de nanga soso nyan. En fu unsrefi. Ma wi abi ten gi trawan. Wi abi ten fu du tra sani. Ma fu unsrefi un no abi ten. Èn dati te konfo e gi un ala sani, e meki un libi go na a fa fa un wani en. Yu e go a wroko, yu e lasi a wroko, yu e feni wan trawan, yu e wroko switi, no lobi, yu go de kon a tra wroko, yu go a skoro, yu e kisi papira san yu mus kisi, san yu wani, yu e kisi en. Yu wani bai wan wagi, yu e bai wan wagi, yu wani bai wan baisikri, yu e bai wan baisikri. Yu wani abi pikin, yu e abi pikin, yu wani abi granpikin, yu e abi granpikin, ala sani yu e du. Ma te a kon tapu yusrefi, te a konfo taki, ei, du so gi mi, du so gi mi. Un no e du en, un no abi ten. Dan te sani e pasa, dan wi e gi un konfo takru nen. Ma san den konfo e aksi yu sonten sonten. Èn un mus luku, a no ala leisi konfo e waka kon aksi sani. No. Te yu si sma e lon go a obia kampu tu pati drai, e lon go wasi tu pati drai, toch? Un no mus prakseri taki sonten sonten sani e pasa nanga sma. No. A no ala leisi. Of a sma e go ala ten, ma a no e feni yepi. Sonten sonten san e pasa, na yorka, den yorka, den no arki densrefi, den no arki den konfo. Den no arki den konfo. Èn den no luku na den boskopu san den kisi. Fa a de. Èn daarom mi e taigi un tu, brada sisa. Un no abi ten gi unsrefi. Bika efu un ben abi ten gi unsrefi, te a konfo e kon taki luku, sowan dei, want a e kon kon taki, ei, yongu, satra san e kon mi o bori disi, dan mi o bai dringi, dan mi wani prisiri, a dyersi wan prisiri de. Mi wani prisiri. Ma den e aksi so, san mi wani prisiri? A no mi friyari dei, a no wan feest dei, san ede? No, a dei dati, a firi san den konfo e tyari, na a dei dati den konfo wani meki yu prisiri nanga den, yu nanga den wan. Sonten a taki kon prisiri nanga heri famiri san de na oso pe yu e tan. Efu na yu pikin, yu man, yu granpikin, bori nyan, dan wi e prakseri. Moi anga switi. Dati na wan fu den prisiri san konfo e aksi son leisi. Want yu abi en ini en taki sonten, sonten, a no sonten ala leisi yu e arki konfo poku, dan yu e dansi. Gewoon, yu e bori, dan yu e dansi, yu e singi, yu e dansi. Dan sonten, sonten, a kan de taki den konfo meki taki wan sani na wroko pe, of wan sani, wan papira san yu ben go regel, of wan diploma san yu mus ben behalen, yu behalen a diploma dati. Dan konfo wani taki yu gi en wan tangi. Yu gi en wan tangi èn sori en taki yu e gi en a tangi fu sori en taki na ala koni sabi san a du gi yu, san a gi yu. Na so yu e gi en wan tangi, bikasi yu no man pai yorka, yu no man pai konfo, yu no man pai Anana Tata gi ala sani san den du gi wi. Ma na lespeki wi e abi, dan wi e gi den a grani. Wi e sori den taki wi e poti a sani san den du gi na bigi. Dan so yu e meki nyan, yu e meki dringi, yu e bai dringi of san yu e du, yu e sidon of yu e dansi pikin poku, prei kopu. Ma kande wan tu mun na fesi of wan yari na fesi of san, yu ben, a konfo taki anga yu. Yu taki anga yu mofo taki, ei, mi wani gi yu wan prisiri, yongu. Ma sonten a taki san yu taki, a no yu taki, na konfo taki dape. Dan te yu kisi a boskopu, dan yu taki, wakti, yongu. Mi ben abi so wan firi kba, yongu. Mi wani abi wan prisiri, mi wani kari sma kon, mi abi wan band kon prei gi mi, wan kowna band. A no wan skraki skraki sani. Want te yu e prei gi konfo, yu e prei gi konfo, yu e naki dron. Want furu sma no sabi, konfo no de anga gitaar, anga trompet, anga ala den nonsens, anga piano. Konfo na dron. Bikasi yu na now, san sa de now, no ben de bifo bifo. Bika konfo na bifo bifo libisama. Den sani dati no ben de. Na timba den ben naki, sekiseki den ben seki, klappen in de handjes, tiki den ben naki. Yu ferstan? Tide van de dag, ala sortu sani yu e si. Kasiko ben e prei konfo singi, ala sortu nonsens yu e si den sma e du, ala sortu kikebu. Mi wani taigi unu, brada sisa. A sani dati yu mag du te yu o gi wan prisiri gi yu, na wan kowna grupu. Den e taigi den man, taigi den man nanga uma, san yu wani, fa yu wani, èn fa a mus waka. Yu ferstan? Bikasi na yu o pai den, na yu o mus taki san yu wani. Den mus kon prei san den wani. Èn yu kan tapu a poku o te yu wani. Yu ferstan? Te den konfo e kon taigi yu du dati, dan yu toch, leki libisama, leki yorka, leki konfo, yu o kisi ala sani ini yu. Ma yu mus sabi tu toch, brada sisa, yu mus kruderi ini ala ten nanga den konfo fu yu. San mi e taigi yu, kruderi, yu mus go a begi nanga den konfo. Èn taigi den taki luku, mi konfo of mi bigisma fa wi e kari den, taki un sori mi so, un sori mi so. Mi abi so, mi abi so, mi abi so. San moro èn fa moro, fa mi e waka moro. Un tyari kon gi mi. San mi o go, mi o wasi a dei dati anga ala kondre, switi watra, puku watra. Mi o abi sortu nyan, sortu dringi. Na a grupu disi o kon prei gi mi, a de na fa. So sma, so sma mi o kari kon. O fa, san un wani moro? Efu ala sani de bun, dan wi o libi en na so. Fa un wani meki mi weri a dei dati? Leki fa mi e taki, fa mi mus weri a dei dati. Want sonten, sonten, wan tide van de dag, a dyersi a wan friyari oso, a wan konfo na. Taki te sama e prei, te sama wani prisiri anga konfo, konfo sani. Den taigi ala sma mus weri redi, blaw, disi, dati, dati. Un no abi a frantwortu dati. Un no abi skowru. Of yu weri san yu wani weri, yu weri. Ma yu no de verplicht. Yu no de verplicht. Wan sma kon taigi mi, kon nodig mi uit. Dan taigi mi taki mi weri. Mi taki, yere no. A yu kari mi, a yu wani meki mi weri so, mi go bai a krosi gi mi, èn tyari kon gi mi. Anders mi no e kai tapu yu sani srefsrefi. Bika a no mi sani. Mi e kon hori baka gi yu, ma a no mi sani. No, no. Mi e kon prisiri nanga yu, ma a no mi sani. San e pasa? Den man e luku san den yobo e du. Ma den no sabi taki den drag, den custom drag san den yobo e weri abi betekenis. Betekenis fu sani san den ben du a, efu un go luku a geschiedenis san den man ben du, den prisiri dati. Un go luku a geschiedenis, san nen. Den alamala abi nen. Den alamala abi nen. Na slaaf sani. Omeni slafu den bai, omeni moni den meki tapu den sani fu den, dan den man abi den bal. Den zogenaamde bal. Un teki san abra, ma un no sabi san un e teki abra. Te den kon, te den bigisma taigi yu, yu mus gi wan prei, yu mus weri so, yu weri so, dati a yu. Dan yu e weri so tapu a dei dati. Want mi o taigi wan sani. Te konfo e bari tapu yu ede, toch. Te a konfo doro, toch. Yu kan de nanga soskin, a konfo e bari tapu yu ede gewoon. Gewoon, yu kan de nanga wan syatu bruku, yu kan de nanga wan bosroko, yu kan de nanga wan gewoon pangi, a e bari tapu yu ede te a mus waka kon. A no te wan puku bari brup, den weri a puku krosi of wan ingi, den weri ingi. Nee mensen, a no so a e go. A no so a de. A krosi na wan prodo. A sani no abi niets te maken. Den bui, den tetei, na prodo. Bika efu yu hanka na a fasi, efu yu busru na a fasi, toch, konfo mus bari kon. Yu no abi noti a yu skin, a e waka kon. Bla, blip. Te seki waka doro, a de dape, a e bari blip, blip. A no abi go weri den bui fu en, a no abi go weri den linga fu en, a no abi go weri den keti, a no abi go weri neks, a de dape. A e du en wroko. Yu ferstan, brada sisa? En daarom, na a opdracht san den konfo e gi yu fu du, fu a prisiri san den wani meki yu du, yu mus waka precies na a pasi. Bikasi efu yu no waka a pasi san den sori san yu mus waka, wan pikin fowtu yu meki, a heri prisiri na abi a pori. A pori. Omdat sanede, yu o si ala sani san yu musu du. A no trobi, yu o si ala sani, ala sani den o sori yu. En daarom, te yu o gi prisiri gi den bigi sama, yu mus sabi taki yu no mus drungu. Yu no mus hei. No, no. Bikasi efu yu drungu, konfo no kai yu ede. Efu yu hei, konfo no kai yu ede. No. Den o meki yu sidon leki law. Èn meki yu du law sani ondro a tenti. Yu ferstan, brada sisa? En daarom, son prisiri fu sma, yu kan luku na komedi den e du. Na densrefi a e du, bika konfo no dape. Konfo no dape. Want konfo sori yu so, ma yu e go du so. Omdat sonten den yorka, we, a e du sonten sma ai sani. Ma te yu e du fu konfo, a no fu sma ai sani. Yu e du gi yu. Winsi a dri sma, fo sma, feifi sma, a bun. Winsi a 30 sma, 100 sma, ma a de na a fa, a bun. Ma a mus de na a fa, dati na a moro belangrijk sani. A na a moro bigi sani. Want a dei dati toch, na a dei fu yu nanga den bigisma. Èn te konfo e gi yu wan opdracht fu abi wan prisiri, noiti hori en tapu yu friyari dei. Noiti hori en tapu wan feestdei. hori en tapu wan gewoon dei, noti no e du. Ma a dei dati o de wan memre sani fu yu nanga den bigisma. Èn te den bigisma taigi yu fu du wan sani, yu no prakseri taki na yu konfo yu o kon wan prisiri, o kon prisiri. No. Famiriman o kon prisiri. Den wan san go a sabana o kon prisiri. Ala sma san yu kari kon. Èn daarom te wi e kari sma kon na un prisiri, winsi a wan tafra yu e gi, toch, yu mus taigi den sma san yu e du. Èn taigi den na wan prisiri san mi e kon du gi mi. Un kon hori baka èn un kon prisiri nanga mi. Yu ferstan? Un mus leg den uit sortu sani yu e go du. Yu no mus kari sma taki, ei, mi abi wan prisiri, un mus kon. No. Yu mus taigi den sortu prisiri yu o gi. Wan friyari oso, wan konfo, sortu konfo, of na ala konfo, want son sma e gi wan konfo prei. Ingi prei, Kromanti prei, Apuku prei. Ma yu sabi sortu prei noiti yu e yere son leisi? Na bakru prei. Dati de moi fu si fa wan konfo bakru e kon prisiri. Un sabi, te wi e gi bakru prei, yu gi en 1 yuru, yu gi en 2 yuru, ma yu e gi, yu naki ala kondre go doro. Want yu no kan gi a konfo dati wan a grani. Yu no kan gi wan Kromanti a grani wan. Yu no kan gi a Apuku wan a dei dati a grani wan. Yu no kan gi a fodu dati a dei a grani. Want yere, den man abi yari prei, Kromanti prei, Apuku prei. Dan san e psa nanga den tra konfo? San e psa nanga den tra konfo? Bika efu yu go sidon, efu yu go abi wan Kromanti prei, dan kon un taki yu abi wan Kromanti, yu abi Apuku, yu abi Ingi, yu abi wan Aisa. Yere no? Yu abi wan Aisa. Yu abi Busingi. Dan yu go gi wan Kromanti prei. San yu denki san o psa? Yu mus sabi taki, yu mus luku bun. Efu yu abi feifi pikin ini oso, dan yu teki a laste wan taki: ik ga feest voor je houden. Je bent de jongste, ik ga feest voor je houden. Yu e prisiri, yu meki ala sortu sani nanga en. San o psa nanga den fo trawan? Wan dyarusu o kon. Kande tu, kande a no alamala. Ma tu of dri, dyarusu o kon. Èn taki o taki. Taki o taki. Na so a de ini konfo. A no direct dyarusu. Ma den o taigi taki luku, wakti. Mi de ini a buba disi, un de ini a buba disi. Ma yu e luku wan nomo. E gi en someni grani. Un alamala e meki wan konfo, un alamala e wroko samen. Dan fa yu no kan du ala sani samen nanga unu? Fa? Èn dan, brada sisa, un mus sabi toch. Te wi e gi tangi toch, te wi e prisiri, te wi e wasi, altijd taki, ba, un sa hanka ini a buba dyaso. Toch? Un kon prisiri, un kon nyan, un kon dringi, un kon wasi mi, un kon wasi unsrefi. Yu ferstan? Noiti taki, ei, bakru kon wasi. Sonten yu kan taki, ma yu taki, bakru, luku, a watra disi a fu yu. Ma mi e begi den trawan, un kon wasi unsrefi tu, efu un wani wasi. Un kon trowe watra tapu mi tu. Anga ala lespeki fasi, un kon wasi mi tu. Kon wasi a buba disi. Un musu altijd, un mus poti den trawan kon tu ini san yu e du. Winsi a wan fodu yu e du, altijd taki den wan san de, un kon tu, kon snapu, un tyari un anu kon, un kon wasi tu efu un wani wasi. Ma un tyari un krakti, un tyari un koni kon poti dyaso tu. Puru ala fuka san de. Want un mus sabi, konfo no rigeri direct. Den o wakti, den luku, den o luku, den o gi ten fu kon meki taki yu kon si san yu du, èn yu poti en na fa. Want dati na a bigi sani toch, yu musu man kon si na a fowtu san yu meki. Want sonten wi e du sani, wi e prakseri a bun, sonten a bun, ma sonten a no bun. Wan prisiri, a A wan bigi sani. A no wan pikin sani. Gi tangi. A no wan pikin sani, a wan bigi sani. Èn te yu e gi tangi, yu mus de nanga krin fu ati, krin fu anu. Yu de na fa. Yu ferstan? Yu taki san den du gi yu. Yu gi den a bigi grani, poti den taa loktu èn na tata tu. Meki den si taki ai, yu e warderi san den du gi yu. Yu breiti san den du gi yu. Yu kan bribi 100% na den tapu èn den kan bribi 100% na yu tapu. Èn daarom, brada sisa, de ala ten ini a krin baya, winsi un no e nyan disi, ma un kon nyan tu. Kari den kon, meki den kon. Yu ferstan? Te yu e dringi, kari den kon taki baya un kon dringi, winsi yu no e tron a doti, ma baya mi e dringi gi unu. Mi e nyan gi unu. Ma nanga lespeki nanga sakafasi. Meki den si taki ala sani san yu e du, yu abi den ini yu koko. Ini ala sani fa yu e waka, pe yu e go, ala ten yu mus abi den ini yu koko, bikasi den de ala ten momenti nanga yu. Winsi yu no man si den, winsi yu no man yere, winsi yu no man firi den, ma den de. Den de ini ala ten. No fergiti, brada sisa. Yu na den, den na yu. Dati wani taki eenmaal 24 uur zijn ze met jou bezig. Ini ala fasi, bikasi den mus krin pasi gi yu. Den du ala sani gi yu san yusrefi no sabi san den du gi yu. Misrefi no sabi, ma den du. Yu denki te yu e opo mamanten of te yu e go sribi, dan ala sani de na bun fasi? Yu sabi omeni sani e waka lontu yu, dan lontu yu, e sidon lontu yu, e luku yu, e du ala sortu kikibun nanga yu? Yu no sabi. Want leki fa mi taki, san yu no si, yu mus bribi, san yu no e yere, yu mus bribi, san yu no e smeri, yu mus bribi. Èn san yu no yere taki, yu mus bribi. Den man e taki bribi, si na bribi, a no dati, a no san a de. Efu yu e waka nanga sani dati, yu o pupu. Yu ferstan? Yu mus bribi ini ala sani san yu no e man si. Èn ala sani san yu kai ini yu koko, yu mus bribi. Want a no zomaar konfo o kon sori yu sani. Èn daarom te a konfo taki mi pikin yongu, yu go a wenkri toch, yu si wan champagne. Yu luku en. Kon luku mi wan champagne batra ya, no mi no abi. Yu luku en, ma wan malt, mensen, ik ga even bitter water drinken. Pardon. Yu si a malt, of yu si wan blaka biri, yu si wan ginger ale, yu ai fadon na en tapu. Yu e luku en, yu e luku en go, luku en go. Te anga yu ai fadon tapu a prijs, ma a diri, mi no abi moni. Ma yu abi a moni ini saka. A konfo wani meki yu bai en, omdat san ede, wan dei, wan yuru, wan neti o kon, pe o wani meki yu prisiri, sidon èn gi en wan tangi. A sigara, a wani meki wan dei yu sidon, yu gi en wan tangi, prisiri anga en a dei dati, kande a dei dati yu o sidon anga ginger ale, of nanga a jenever, of nanga wan ston batra, of iniwan sani, dan yu abi sigara, dan yu e prisiri. Dati a wan fu den prisiri tu san konfo wani sonten sonten. A no zomaar sonten yu e firi taki, ei, mi wani go sidon a dorosei, of mi wani go sidon, mi wan, èn mi abi, mi wani wan dringi, mi wani abi wan biri, mi wani abi disi, mi wani dati, go sidon, èn mi wani smoko wan sigara, èn mi wani abi son kuku, wan sukru sani, winsi san. Na wan prisiri. A konfo e nodig yu uit fu kon abi anga en, fu go sidon. Èn a prisiri dati na prisiri fu taki. Fu taki èn fu arki yu. Èn arki yu nowtu. A no taki den no sabi yu nowtu. Ma den wani yere fu yu mofo. Èn dape den kon, dan den taki anga yu. Dan den sori yu sani. Èn furu fu unu abi a firi dati. Ma furu fu unu no e du en. Wi e taki, nee, ma mi weri ya, dan mi no go du. Ma sanede mi no wani dringi ya, dan mi no wani, no, brada nanga sisa. A no yu yorka wani, na den konfo wani. Dan yu mus poti yesi na en. Gewoon so yu kan de taki, ei, mi wani bori wan tonton bravo. Of mi wani bori wan okrosupu. Gewoon e kai ede. Ma wi e prakseri na gewoon. A no gewoon. Noti san e kon na koko disi na gewoon. Un mus sabi, leki fa mi taki tu, yu abi yorka, yu abi konfo. Yorka e nyan ala sani ini wan trawan, e nyan blop, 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 blop. A go a Sneisi, a bai Sneisi nyanyan, a go a Yapanesi, a bai Yapanesi, a go a Hindustan, a bai roti. Ala sani. Ma konfo no e du dati. A konfo kai kokote, taki yere no. Sowan dei, sowan dei, efu o tyari a smeri kon, o tyari a switi kon na yu mofo, yu meki wan pon. Yu tra wiki mi o meki wan pon, yu, mi meki wan pon, yu sabi langa mi no meki wan pon. Ei. Yu, mi lesi dyindya biri, yu, mi o meki. Na konfo. Na konfo. Ala sani na prisiri. Sanede, sonten yu sabi, ma sonten kande yu no sabi. Ma konfo sabi san a du gi yu. Den e aksi yu a tangi. Den no mus gridi yusrefi. Yu no mus gridi yusrefi noiti. Efu yu no abi moni, te yu taki baa, mi bigisma o soi mi so, ma mi no abi moni, baa, tyari wan koloku gi mi. Tyari wan koloku gi mi. Èn brada sisa, mi o taigi yu wan sani, a koloku o waka miti yu. O kon, omdati sanede, den konfo wani en. Èn den konfo o gi en tu. A no trobi fa. A no trobi kande plotseling e wan wroko bari, brup. Of gewoon so wan sma waka miti a naki wan moni. Of yu waka miti feni wan moni tapu a gron. A e kon ala fasi, koloku e kon ala fasi. Èn mi o taigi unu wan sani ya, brada sisa. Wi alamala abi koloku. Wi alamala abi koloku na un fasi. Na a fasi fa Nana Tata poti en. A koloku kan de ala sortu maniri. San sonten e prakseri, yu no man si son leisi. Ma efu yu luku bun, efu yu luku bun, wi alamala abi. Èn wi alamala e kisi en. No wan no kan taki mi na koloku. Efu yu taki yu na koloku, dati wani taki yu no e arki yusrefi. Want efu yu wani sidon gewoon tapu yu bele, no e du noti. Yu no e meki moiti, yu no e du, want a no moiti mi e taki, yu mus du. Du na moro bigi sani. Te yu feni. Yu ferstan? Na so a e go. Want den konfo tu, te den gi yu wan sensi, den o luku san yu o du anga en, fa yu o du anga en, den o luku efu yu o meki a gro. Of yu o teki a heri wan sensi trowe en baka. Of yu no o piki en, taki no, mi no wani a wan sensi, yongu. Fa a sani dati yu wani mi mus kon du? Fa a wroko dati yu wani mi kon du fu a, no, yongu, no, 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 man, so, fa yu wani paki mi a lawlaw moni dati? Wan sensi, no, yongu. Ma wan sensi wroko san yu o go du, te yu go tapu a wroko, dan kande wan tra man, a man sa gi a wroko, of a frow sa gi a wroko. Tyari wan tra sma kon gi en. Meneer, mevrouw, luku, mi tyari wan sma kon gi en, a wani a sem wroko, ma a wani moro sani. Dan a wan sensi san yu e wroko dape, dan a sma san a tyari kon gi yu, a e gi wan 1000, dan 1000 euro of 1000 dollar of 1000 golu wroko. Ma yu e weiger a sani dati, a wan golu, a wan sensi, want yu no wani du. Na wan koloku yu trowe a doti. Dan den konfo e luku yu now, e taki, yongu, na a si fu mi. En ede no e wroko bun. En ede no e, wan sani san en, e luku tumsi grontapu sani, tumsi, e lon baka grontapu. E lon baka grontapu sani, a sma dati manipulasi de furu ini en ede. Èn daarom toch, brada sisa, te yu e feni wan sensi, taki grantangi. Winsi wan afu fu a sensi yu e teki e bai wan pisi kuku of bai wan dringi, un luku na wan problem e gi yere. Want anga wan sensi yu no kan du neks. Yu kan du furu. Want te yu go a wenkri, efu yu no abi wan sensi, dan a sani fu yu e kost 99 cent, ma yu abi 98 cent, den no o gi yu en. Tenzij wan sma na wan sei of den abi wan sensi a wan presi, dan den o yepi, ma den wani yu mus pai a moni op tijd, want a mus regel steeds dati yu pai. Yu ferstan? Èn daarom toch, brada sisa, prisiri abi en fasi. Koloku abi en fasi. Grantangi abi en fasi. Ma grantangi ini ala ten, a lespeki, a tangi san yu mus gi den bigisma fu yu, mus de ala dei. Ala dei yu mus gi den grantangi. Èn te den waka kon na yu taki prisiri nanga mi, a no trobi fa den sori yu fa yu prisiri nanga den. Prisiri nanga den. Brasa den, lobi den, bosi den. Èn taki nana tata grantangi. Noiti afrontu a nana tata. Noiti afrontu konfo, bikasi te yu afrontu nana tata, yu afrontu mi, yu afrontu ala yorka, ala konfo. Dan a strafu san yu o kisi a no trobi fa. Taki libisama, yorka no o yepi yu. Dan meki strafu naki yu. San mi wani taigi unu tide, brada sisa, nanga ala lespeki nanga sakafasi. A no ala ten yu mus naki den gi en fu abi prisiri. A no ala ten yu mus kari tra yorka kon abi prisiri nanga yu. No. Prisiri abi en fasi, abi en fasi. Sonten sonten a konfo kan taki, ei, kon go a busi, yo. Kon go waka a busi. O, prisiri e pasa dape. Want te yu go ini a busi tu, dan a konfo tyari yu go. Dan te a konfo tyari yu go, dan yu go snapu miti wan boto nanga watra. Dan a konfo taigi taki, teki a watra di wasi yusrefi, kon prisiri dya ini a busi. Kon singi. Dan yu e singi, yu e singi, yu e singi go, yu e singi kon. Konfo e bari yu ede. Konfo e prisiri. Dan te yu prisiri so nanga yusrefi ini a busi, dan yu e waka kon baka rustig, noti no psa. Dati na wan prisiri. Leki fa mi taki, yu abi prisiri ini ala fasi. A konfo kan taki dyompo go a liba, mi mati. Hey! Yu dyompo blup blup. Libisma e bruya. No bruya. Meki a go. A no dede a e dede. Na wan prisiri a e go prisiri nanga den trawan. A e tyari go, ei, kon, mi o tyari go a kondre. Mi o tyari go miti den trawan. Na prisiri. Na prisiri. A no zomaar a konfo e meki yu dyompo go a liba. A no zomaar a konfo e tyari go a busi. Yu wawan. No. Na wan prisiri, bikasi te a e tyari go, a sreka e sreka yu. A e busru yu. Èn a direct prisiri a e prisiri. Tom, bla, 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 bla. Èn naki dansi e dansi. Dyompo yu e dyompo, yu e wasi, bla, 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 bla. Daarom, brada sisa, un mus sabi. Prisiri de ini ala sei. A no teki sama e kon e naki timba timba, sama e kon meki lolo ondro a tenti. Èn meki ala sortu futu. Sonten den prisiri. Brada sisa. Mi na Guido Vien. Tide na 17 mei 2020. Èn yepi brada nanga sisa fu sori den èn opo pasi taki tyari den, begeleid den fa sowan fu den son leisi sabi, ma den no abi na tranga bribi. Dan mi e kon e begeleid. Mi no e wroko, mi e begeleid brada nanga sisa fu fa den waka nanga den bigi sama. Want fu wan obiaman, a no wan wrokoman. A no e wroko. No. A no wan wroko. Son man e kari en wroko, na den kwakzalver. A no wan wroko. Yu e begeleid nanga lobi, nanga switi, krin fu yu ati, krin fu yu anu. Yu ferstan? Dati na wan obiasama. A e snapu ini ala ten san a man, san a no man, fu yepi pe a kan yepi. A no nana tata, mi a no nana tata. Mi no wani de nana tata, want a frantwortu dati a wan, mi no man de nana tata, bika mi na wan pikin fu a nana tata, dan fa mi kan de nana tata? Èn mi noiti o sori misrefi, èn tyari misrefi leki mi bigi of bradi of de moro trawan. No, Mi altijd na wan pikin fu Ana Tata. Èn mi na wan pikin fu Yoka. Èn mi na wan pikin fu mi obia. Èn mi na mi eigi basi. Èn wi alamala, brada sisa, wi a un eigi basi. Èn wi alamala na pikin fu Ana Tata. Èn pikin fu un konfo. Èn pikin fu Yoka. A so un tyari unsrefi na a leti fasi fa Ana Tata poti en gi unu. Èn fa un mus teri unsrefi, teri na Ana Tata. Èn du iniwan sani. Èn ini prisiri, san wan prisiri anga unsrefi, un prisiri. No meki no wan libisama tyari atibron kon unu tapu. No abi sari-ati. Bika no wan sma na sari-ati gi yu. Iniwan libisma wani bun gi densrefi. A so yu mus luku èn sorgu taki yu e du bun gi yusrefi. Èn waka yu pasi san yu mus waka. No luku san trawan abi èn taki yu wani abi dati tu. No luku fa trawan konfo e bari tapu trawan ede, a so konfo mus bari tapu yu ede. No luku fa yorka e bari tapu trawan ede, a so yu wani yorka bari tapu yu ede. Èn no e go so. Wi alamala a no wan. Wi alamala abi un pasi san e waka, èn wi abi fu difrenti pasi, wi alamala abi san e waka. Èn ala yorka abi en eigi fasi, den man e taki karakter. Sonten yu kan abi 1% fu a tra yorka disi, ma noiti yu o abi 20, 25, 30, no. Wi alamala sonten wi e denki tra fasi, ma sonten, son leisi sowan fu unu abi sonten a pikinso denki fu a trawan abi. Ma un no fergiti a sani disi, wi alamala a no wan. Wi alamala a no wan. Konfo, yorka, den alamala difrenti. Bika san Apuku kan teki tu wiri, èn a no nomo e dresi sama. Dan un si taki, wi e si tu taki san mi e taigi unu taki wi alamala a no wan. Ala konfo a no wan. Ala yorka a no wan. Wi alamala abi un eigi sani. San wi abi. Brada sisa, disi ben de baka program Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vien, obiaman Gino Vien, Tantasi obia, Titi na a basi ini a oso fu mi. Ma mi na a basi. Mi na a basi. Mi e taki bradi bika san a sa de. Ma den a den eigi basi. Ma yu mus sabi taki mi na basi fu basi. Mi na obia fu obia. Mi na gado fu gado. Mi na konfo fu konfo. Mi na kaba fu kaba. Mi na profe fu profe. Dati na mi. Mi e gafa, un mus gafa brada sisa fu den konfo fu unu. Un no meki sama taigi un law. Brada, disi ben de baka. Disi ben de baka program Akomfo na wi sani, mensen. Kon mi bari un brada sisa na pe tapu YouTube en Facebook. Ik ga even mijn scherm even groot maken dat ik kan lezen. Ja, ja. En kon mi teki mi bril. Want ik heb mijn bril aan. Mensen gaan naar beneden kijken omdat mi camera de. Oh, mi camera de na fesi ya tu. Ai. Mi abi wan lo sani tapu mi scherm, ma wan lo sani open now de. En ik groet daar zo, laat me even snel naar boven gaan. Ja, mensen, dan now mi no man seti, maar leki fa mi taki, volgende week ga ik op een andere platform uitzenden. I call XSplit. Mi bai wan license na den man disi. En na wan heri tra so platform san mi o broadcast, mi e broadcast. Lespeki nanga sakakari anga den meisjes dape ini Uitlo. Tracy Dorp, odi, odi. Dankjewel. En I have Ken T4G. Goedemiddag, meneer Gino. En ik groet en ieder die ook luistert. Ik wens u allen een fijne zondag toe. Dankjewel. Superchat, dankjewel, dankjewel fu a tangi disi. Anga lespeki fasi is een grote bijdrage. San e yepi fu, leki fa mi taigi taki mi bai wan license, mi no taki mi bai a license. Maar in elk geval mi taki sterk op prijs te wi e donate, want doe een donatie voor mij, ja. En dankjewel, Kalina, dankjewel. August Favorus, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. YouTube, maar mi o go du wan onderzoek, mi o du wan search even. En luku fa mi kan change a pisi sani. Maar hopelijk anga tra platform kan de account helemaal anders. Oké. En Jayla Korendebach, odi, odi. Wendy Baldwin, odi, odi. Dankjewel. Mundo, Mundo, Gili dape na in Rotterdam met Willy anga boi, odi, odi. En Marcelino Jackson, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Maar als je overleden bent. Oké, oké, odi, brada Gino. Maar als je overleden bent, vervang hebt gemaakt, dan ben je yorka, maar als Als je in leven bent, is dat je kracht en toch geen, no, no, no. No, brada. Yu altijd na yorka. Yu altijd na yorka. Te yu dede toch, na yu e go na sabana. Yu ferstan? Maar san e psa dape, fa a change, fa sortu yorka yu e kon dape. Dape yu no abi na makti san yu ben abi san ini a buba moro. No. Yu e kisi wan heri tra sortu makti san na tata san mi no sabi san e psa. Ma yu altijd na wan yorka, daarom yu leki yorka no e dede. No, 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 yu no e dede. Sanede mi e taigi yu dati, want luku fa mi dyaso de toch. Mi na wan obiasama, kon mi leki wan sani even snel, e brada sisa. Mi na wan obiasama dya. Yu ferstan? Dan mi e go na sabana, no, mi e go na sabana ya, dan mi no e go na sabana. Letterlijk. Dan den, a obia fu mi, mi no sabi suma e go tan. Kon enigste sani san e go na profe. Bika te a tyari a yorka kon toch, dan a yorka e kon baka leki fa a ben de ini libisama, ini wan buba. Dan a e kon taki. Ma te a gwe, te a yorka tyari en gwe baka toch, a wan heri tra sani baka dape. Want te wan sma go na sabana, taki o go teki a yorka dati. Te a yorka dati e waka kon, a no yu granmama. No, no. A no yu granmama srefsrefi. A eigenschap fu en, a karakter san a abi, a helemaal tra fasi. Want yu srefi, winsi yu go teki en, a kan kiri yu. Meki wan fowtu, a e kiri yu. A e drai yu neki gi yu. Yu teki en, yu kan tyari en meki a go kiri sama. Di a yorka ben tan buba, efu yu go taigi en kiri wan man, no e go kiri wan sma toch. Ma a yorka san yu go teki fu yu granmama beri, na a yorka dati e du ala sani san yu taigi en. Yu ferstan? Fa dati e drai, mi no sabi. Mi no wani sabi tu. Èn un no go diki fu sabi. Ma te mi e go teki en, te a profe fu mi e go teki en, dan a e kon leki fa a ben de tapu wan buba. Dan a e kon taki sani. Dan a e kon taki. Dan a e gwe baka, a e seni, a no gwe, a e gwe. Wi e seni en gwe baka. Wi e tyari en go, a no wi e seni en, wi e tyari en go poti baka. So, a no a sem. Yu mus sabi taki, fa yu e taki, fa mi e taki, na yorka. Daarom mi taki altijd, yu na yorka, yu na konfo, a tu sani de, san de ini a buba disi, san de ini yu buba. Leki fa mi taki taki toch, brada sisa. Manipulasi fu libisma. Libisma gi ala sortu nen. Wan sani den gi bijna 20 nen. Omeni Aisa den man taki de. Omeni Fodu den man taki de. Omeni Apuku den man taki de. Ma un sabi Apuku na Apuku. Fodu a Fodu. Te a Fodu e waka kon, te a taki a no Fodu tongo e taki. Te a Apuku waka kon, sortu tongo e taki, a no Apuku tongo. A no trobi pe a komopo. Dan mi o gi wan tra voorbeeld. Wan Paraman go a Koroni. Sortu taal a e taki dape? Wan Hindustan, te a komopo a Nickerie, a go a Saramacca, sortu tongo a e taki? A no Hindustan a o taki tu. Of Sranan tongo, of Nederlands. A o taki wan tra fasi. Ma na nen manipulasi san sma e gi trawan, meki trawan denki dati den moro tra po. Fa alamala doro a Sranan? Pe fu pe? A no Afrika. Pe den Hindustani komopo? Den Afo Afo. A no India. So disi a tra presi tu. Den Yapanesi, den Sneisi, pe den komopo? Ma na san libisma e poti ini wi ede fu tyari prati, vijandschap, vijandschap. Fu meki un feti nanga unsrefi, fu lagi unsrefi, fu kosi unsrefi. Na dati na a problemi. Èn wi san e kon now, in plaats un leri un pikin, wi e leri un pikin a sem don sani. A sem don sani, a san a hati, a takru san ben de, san libisma ben abi ini den, poti tapu wi, na a sem takru wi e tyari kon baka tapu un pikin. In plaats fu opo un pikin ede. Ala technologie de now pe yu kan go onderzoek ala sani. Ma no, manipulatie, trobi, feyanti, a so a de. Disi no lobi dati, omdat yu ede bigi, yu noso bigi, disi dan dati, ala sortu sani. Yu kleur moro lekti, yu kleur moro dungru, ya. Nonsens! Ala sma moi, ala sma lelijk. Un no kon nanga law tapu mi, yere, brada sisa. Un no kon nanga den law tapu mi, bikasi un poti a un koko, Nana Tata meki un alamala. Un alamala te a buba disi no de tapu. Un no man bari. A no trobi efu yu blaka, of yu bruin, of yu grijs, of sortu kleur yu wani kari yusrefi, of sortu wiri ede yu abi tapu yu ede. Yu go a sabana. Mi si no wani. Yu no taki, nee, Nana Tata, ik ben bruin, ik ben licht, ik ben, mi wiri de so mi ede. A no wani yere srefi. Yu si a nonsens san un e du nanga unsrefi, a manipulatie san un e poti gi unsrefi. Fu soso vernederd un brada, un sisa, un omu, un tanta, un granmama. Na wan bunch nonsens san un musu puru uit unu. Un musu yagi na takru. Wan man taki den takru yeye, den takru ba. Ma mi e taki den takru manipulatie un puru uit un ede. Want un no abi takru yeye, un no abi takru bakru. No, no wan konfo takru, no. Sma tyari en moi. Ma ela, brada sisa. Kon mi go doro. Brada Harold, mi howpu yu ferstan mi tori san mi wani tyari kon gi yu. Taki nen san libisma e gi, ala sani na gewoon een manipulatie. Èn un alamala yorka. Den man e taki geestelijk, a geestelijk, den kerkiman e kari en wan fasi, mi e taki yorka. Èn wi sabi na yorka. Yu ferstan? Daarom den man e singi, sabana weri wete kon, a dede suma, sabana weri wete kon, a dede suma. A dede yorka e waka kon. En dan mensen, ik ga door daar zo op mijn chat. Ik heb Fonkel, kom, ik ben nu weer baka uit. Baka, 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 mi kari smoro bun. En Fonkel Sabi, is het Sabayo of Sabia, odi, odi. Meneer Guido, wanneer komt u naar Suriname? Heel gauw, heel gauw. Hey, mi no moet doen dat heel gauw. Heel gauw, heel gauw. Maar ik kan nog niet zeggen wanneer ik kom, maar ik kom heel gauw. Zodra Nana Tata gi opo a pasi gi mi, mi e waka kon direct. Brum! En te mi e kon. In elk geval, ik kom. Johnny Joe dape na Arnhem, odi, odi. Nanga Jay dape nanga Mitchell, odi, odi. En dan hebben we Clementon, Mirella, Andrea, odi, odi. Mi dren over vlinder, maar wan man ben de samen nanga mi, dan a taki efu en dren. Even, hè. Kon mi luku san a pisi disi e taki. Ik ga mijn camera weer bij zo zetten. Niet te veel. Even. Even. Ya. A man, kon luku san a disi de. Nanga mi de, oké. Vlinder, maar wan man ben de samen nanga mi. Dan a taki efu en dren over den bigi vlinder disi, dati wani taki ala sani fu en o go bun. Yu kan taigi mi na a boskopu disi. Wakti, wakti, wakti. Mi dren over vlinder, maar wan man ben de samen nanga mi. Dan a taki efu en dren over den bigi vlinder disi, wani taki ala sani go bun. Ma pe den vlinder ben de? Ma a boskopu san yu e gi mi, a boskopu, efu yu dren nanga wan vlinder, èn wan tra sma kon taigi taki, efu yu dren nanga vlinder, ala sani o go bun. Vlinder kan de ala sortu fasi, Ma fa den vlinder ben de, pe den vlinder ben de, pe yu si den? Dati mi wani sabi, mi no man piki a piki disi, want a boskopu no e sori helemaal krin. Yu ferstan, mi no man begrijp a dring. Yu sabi. Want si vlinder, fa yu si den vlinder, on ten yu si den vlinder, omeni leisi yu si den vlinder, omeni leisi yu si a boskopu disi. Dati mi wani aksi tu. Omeni leisi yu si a boskopu, èn pe den vlinder ben de eigenlijk. Èn fa den vlinder, fa yu si den sani disi, den vlinder, dati mi wani sabi. Ya, èn pe yu ben de. Ya. Ilse van Dam Rijssen, odi, odi. Ricardo Baumgart, ik weet dat je niet doodgaat. Hoi Tori, ik hoop dat we telefonisch een keertje erover kunnen praten, want de warrior komt rechtstreeks van de Creator. Wij vragen om op aarde te komen. Om op aarde te, want de warrior komt rechtstreeks van de Creator. Wij vragen om op aarde te komen. No, ya, a bun, brada. A bun, brada, mi nanga yu o taki, mi o bel yu, dan wi o taki a no tide. Ma wi o taki abra tori disi, dan mi o leg yu kande moro betre uit èn poti en moro betre bun. Maar, pardon, Francisa. Maar in het algemeen, yorka, a buba disi, a e bezit tu geestelijk, wan yorka nanga tra geestelijke konfo, dati na konfo, wi e kari konfo ini yu. Zonder yu leki yorka nanga den konfo, a buba disi no man waka, a no man du noti. Yu ferstan? Solanga yu no seki, a buba disi no e seki. Yu e du en opdracht fu du san a musu beweeg, ala sortu sani. Èn san yu e denki e waka kon na en ede. San mi wani taigi yu tu, brada sisa, mi wani taigi yu a pisi disi even. Luku. Someni sani de tapu a grontapu. Dati sonten yu kan go onderzoek, èn onderzoek, èn onderzoek, èn onderzoek. Noiti yu o feni a antwoord. Omdati, luku, efu yorka konfo kon sori yu sani fu a grontapu, yu o law. Èn furu de san yu no man kon denki fa. Daarom sonten yu libi sani fa a de, no go suku sani san antwoord noiti yu o feni a juiste antwoord. Èn san libisma skrifi, no bribi. Ala san den skrifi. Want yu mus sabi taki den na libisma fu yu, leki yu. Yorka ben de, konfo ben de bifo libisma. Bifo a buba kon meki, den ben de kaba. Èn san den si, san den yere, èn a pasi fu den, yu leki yorka, yu no kan waka pasi fu den konfo. Yu no kan waka pasi fu den konfo. Yu noiti leki yorka e waka. Wan yorka no e waka pasi fu konfo. No. A sabi san yorka abi, na so fara san Nana Tata gi en. A sabi san konfo abi, na san Nana Tata gi den. Omeni sma e taki abra a creator, a sama san meki a grontapu. Ma iniwan libisma, wan obia, wan konfo, wan yorka taigi a sabi pe Nana Tata de. No wan, efu wan yorka kan go taigi mi taki a sabi pe Nana Tata de, a e afrontu. A e afrontu a Nana Tata bika a e lei. No wan sani san Nana Tata poti kan taigi dati a miti a Nana Tata. No. Mi srefi no miti en, mi so obia no miti en. Mi si en, mi si den wrokoman, den anu fu en, den sabi san gi den san busru mi. Ma Nana Tata, èn pe disi dati de, na lei den lei. Luku son sani san de. Èn leki fa mi e taki ete, brada. Yu si wan bakru, yu si wan kromanti, yu si wan apuku. Efu wan libisma taki a si wan bakru, a si wan kromanti, a si wan apuku, a e lei. A e lei. Na san a bakru wani meki yu si, na san a apuku wani meki yu si, a dati yu e si. Ma tru fu en, yu no o si, yu no o sabi en. Na fodu. Yu no o sabi en. Dan te wi e si, te den tyari go a presi, san wi e si? A no libisma fu mi, wan meti wi e si. San ede? Sonten, sonten mi no sabi. Ma mi sabi tak' wan sani, efu yu leki libisma, yu ai e si sani. San den konfo wani meki yu si. Èn a fasi fa den de, efu den wani meki yu sabi, efu den wani meki yu si. Dan yu si omeni sma te den go a waka, den lon opo ede sribi. San ede? Frede. San ede den frede? Omdat san den si,